Bonjour tout le monde, je suis Olivia V et vous regardez Vive la cuisine. Bienvenue dans ma cuisine. Aujourd'hui, je vais vous montrer le dessert parfait pour l'été. C'est idéal pour un feu de camp et nous savons tous ce qui va bien avec un feu de camp. Les semoirs. Mais avez-vous déjà pensé de les combiner avec une tarte? C'est une façon originale de varier un favori d'été. La recette pour aujourd'hui est la tarte au feu de camp. Mais avant de commencer, je vais vous présenter mon invité pour aujourd'hui, mon amie, chef Jessica Fraser. Bonjour. Chef Fraser est célèbre au Vancouver. Elle est le chef de cuisine au restaurant Chez Fraise. Je suis content de voir que vous allez m'aider à cuisiner. Je suis si content aussi. On va commencer. On a tous les ingrédients mesurés et préparés. Et j'ai la recette ici sur ma tablette. Vous pouvez nous suivre à www.vivelaccuisine.ca/tarte au feu de camp. Alors, que faisons-nous en premier? On commence avec le croûte de biscuit crème. On mélange le chapelure de biscuit crème, le sucre et le beurre. Vous pouvez ajouter du canard si tu veux. Mélangez le mélange et pressez dans un moule à tarte de 8 ou 9 pouces. Maintenant, on va le lasser au côté et on va commencer les brownies. Oh, ça sent bon! Donc, pour les brownies, on commence par préchauffer le four à 350 degrés Fahrenheit. Dans une grande marmite, faire fondre une demi-tasse de beurre. Retirer de la chaleur et incorporer le sucre, les œufs et d'extrait de vanille. Dans un autre bol, incorporez le cacao, la farine, le sel et la poudre à pâte. Mélange les deux mélanges. Étendre la pâte dans le moule. Cuire au four préchauffé pendant 30 à 35 minutes, mais ne pas trop cuire. Bon, restez à l'écoute et nous serons de retour. Des compteurs sont beaucoup de travail. Après avoir voyagé dans le monde entier, manger de Danone Yaourt me renvoie à ma routine de tous les jours à la maison. Voici le nouveau yaourt de Danone, crème et vanille. C'est délectable et délicieux, parfait pour le petit déjeuner. Et parce que c'est sans arôme artificiel et ni agent de conservation, c'est bon pour votre santé. Vas-y, mangez de la nourriture de confort. Et nous sommes de retour. Quand votre tarte a fini de cuire, laisse-le au côté. Il peut donc refroidir. Maintenant, on va faire la garniture guimauve. Au premier, prends les œufs et séparez les blancs de les jaunes. Il y a une technique spéciale pour les séparer et chef Jessica le fait très professionnellement. Merci. Après ça, on ajoute le crème de tartre, et frapper à la vitesse moyenne. Arrête quand c'est clair et arrête. Ajoute les 2 cuillères à soupe de sucre et frappé.
Arrête quand les pics sont fermes. Ils commencent de regarder comme les guimauves. Au deuxième, vous devez obtenir un thermomètre à bonbons et une marmite. Mettre le sucre, l'eau et le sirop de mai dans la marmite et porter à ébullition. Remuez constamment jusqu'à une température de 240 degrés Fahrenheit et enlevez immédiatement. Maintenant, verse le sirop de mai mélange dans l'œuf mélange et frappez à le deuxième réglage de la vitesse. Quand tout le sirop est versé, arrête le batteur sur socle, raclez le bol et frappez la vitesse moyenne pour 5 minutes. Il devrait ressembler à une cohérence lustrée et épais. Ajoute la vanille. Raclez le bol encore. Et frappez pour une autre minute à la même vitesse. Arrête quand la couleur est mélangée uniformément. Maintenant, répandre la garniture sur la tarte. Cuire au four qui est déjà 350 degrés Fahrenheit pendant 10 à 12 minutes. Alors, la tarte est finie de cuire. On va le laisser refroidir maintenant. Jessica va couper la tarte. Pendant ce temps, j'ai une surprise pour vous. On a besoin d'un testeur de goût. Aujourd'hui, nous sommes rejoints par la Grammy primée chanteuse Christy Moore. Hey, comment vas-tu? Alors, qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? Nous avons fait la tarte au feu de camp. Voulez-vous un goût? Oh oui. Tu l'aimes? Et c'est facile à faire. C'est délicieux. Le canal, je peux goûter dans le cru et le garniture est juste comme le guimauve grillé. C'est parfait pour le donner à mes amis quand on vient chez moi. Parce que qui n'aime pas les s'mores? C'est la combinaison parfaite de quelque chose de sophistiqué et nostalgique. Oui, oui, oui. C'est ton recette originale, Jessica? Oui, quand j'étais une petite fille, j'étais une éclaireuse et j'aime les s'mores. Beaucoup. J'ai voulu une façon élégante de présenter des s'mores à mes amis. Donc, j'ai créé une tarte avec les guimauves, les brownies et les biscuits crème. Wow, quelle bonne idée! Oui. Alors, Christy, qu'est-ce que tu fais avec ta musique maintenant? La semaine dernière, j'ai gagné une Grammy pour le meilleur nouvel artiste. Wow! Je suis très heureuse que ma album Papier est populaire en France et maintenant au Canada. Oui, et tout le monde chante ton chanson. Pourquoi? Pourquoi? Merci pour venir, chef Jessica et Christy Moore. Et merci à vous pour regarder mes skis. Si vous voulez télécharger la recette complète, va au www.vivelaccuisine.ca/tarte au feu de camp. Vous regardez Vive la cuisine et rappelez-vous, les recettes sont